Chan ṭha chan sunglawi kan serpiaktu kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Siasat siang rel hna usih. Mark 16 relnak 15 kha ka rel ko lai. Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha va chim hna u. A zum i tipil a inmi paoh nih khamhnak an hmu lai, a zum lomi paoh nih sual phawtnak an hmu lai. Ti tiang kha si ko selaw. Pakhat, Timote pahnihnak a ngan pali a hme pathum le panga. Cawnpiaknak a hmanmi kha mi nih an ngai duh lo i amah duhnak tu kha an zulh i amah theih duhmi chimh tu dingah chimh cawnpiaktu hna an lak nak an lak hna lai caan kha a phan lai. Biatak kan chim hna. Biatak kha an kaltak lai i minung tuanbia kha ngai an duh deuh lai i sihmanhsehlaw nang cu zeitik caan paoh ah daite le khualu le khuataw khat tein um ko. Harnak kha in i zuam, thawngṭha kalhter kha fak piin i zuam. Pathian nih a kawhsan rian kha rian vialte kha tuan. A cathiang thluachuah petu kan Pathian Jesuh min ṭha si ko seh. Kan thu hna lai. Cun gospel team nih thla kan ngei i thla pakhat kan sa lai, kan remh lai. I Mizo thla si Lalber chuan ruaitheh a pih ta e, hmun a awm kil turte sawm la a ron kho aw ron khawm la inn ah lo khat se rilṭam le tihal rethei ten kil se timi thla he Pathian kan thangṭhatnak caan si lai i kan hawi pawl kha rak chuak tuah law. Sawm la Oron khom la in lo kha se la rilṭam le reithei te kil se Lamlian a le dai a te kan suak la Lian a le dai a te suak sual kong thim tak sing a te chuak thim tak sing a te chuan kala kala ngil tak chung kala ngil nei tak chung bak vai te ron ron lo lo hon la la om ron khom le langin Ron khom le langin ma semin poisa lo tu le Sawm ngai thla duh lo te zong cu tuman som le tong lo vang lam lian a le dai a te chuak la Sual kong thim tak zing. a te chuan kal la kal la ngilnei tak chungin vak vai te ron hruai lut rawh. Ron khawm le in Pathian in thu a pe a che. Aw zaangaihnak hmun a ron Na khawm langin sandamtu hmangaihnak a chuan. Lam lian a le daya te suak la sual ko a Tim ta si a te chuan kal la kal la ngilnei tak chungin vak vai te ron hruai a lut rawh. Sa te te tan na kiat na la om ne Ron khawm le la Thar ma hian thanem ma in thil vel a che. Am do lian le daya Te chuak la sual ko a tim ta si a te chuan kal la kal la ngilnei tak chungin vak vai te ron hruai a lut rawh. Done ram thiang a Thianghlim lo thleng dawn vang khiang. Lei hi lungai lo na mi na Buai ta horu kei ni zong sawm ve ang. O kha ma hian ron Pei ula tang lu mai lu pa vai te so an lalpa som na Soma. Lalpa ropui bel rawh se. Kan nupa in cio in kan sang kan tia. Ma sa hu kho ah zai kha chu a nuam ve deuh hlek a. Mah ka ka duh ber mi cu innka a khar hlan ah hin i tim hna u law rethe a vakvaimi kha Bawipa nih an sawm, Bawipa nih an duh timi kha va sim u law van reithehnak ah khan va sawm tuah u timi hla kha a si. A hla thluachuah petu kan Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Thla ka cam lai. Hallelujah, hallelujah, kan Lalpa le kan Pathian duhtak Nazareth Jesuh hming fak in um rawh seh. Inn hmai an kan tling lo ah kan Lalpa i khawngaihna zarah kar khat chung kan jin kong ate Lalpa nang min kai hruai a kan ngaihtu ana le Lalpa kan ti dik lo na tam tak ah Lalpa min khawngaihtu kan Pathian ni vang ming fak in um rawh seh. Hallelujah vun nia Lalpa tukin jing a hun lawmawm tak mai. Hemi zat Lal Abraham te nen Lalpa huangkuang sungah hmun khat ah Lalpa cawimawina hun tha te Thu ngaithlak tu le Tileng kem ah Lalpa nangmah lam ah ke kan pen thei na turin vun ni ah Lalpa nang na thar in ni le thla te min chiam saktu kan Pathian Isu min fak in um rawh seh. Vun ni ah Lalpa helai khuavel i suah san dawn in mi zongzong Lalpa nangmah nih i rin tlak te hnen ah i thutiam kha vun ni ah Lalpa i fapa hmang in i thu kha ka ron puang le dawn a mi hring ni na na dik lo in kan puang anga kim lo in kan soi ang tifam kim tu le tidik tu kan Pathian ani don wang i hming fakin om ro se a hre tu te na Lalpa ti tak jat a Lalpa kan nunnak kong min kai hroi tur le vun na himi thu a yan Lalpa kan nung a nangma nen hmun khalak nin to khom te na turin vun ya nangma nen Lalpa i van ropui na roi thena kan zavai mai hian Lalpa kilho na san tha mi tu na mi i san chin hian min hriat ti non le ang che chu zong zong chu Nazareth Isu hnen ah ka ron dil che. Amen. Se February a kum thoknak thong hi le kum ruk ah caan ka hmuhmi hi kan i lawm kho taktak si. Upa pumpit hruaitu nan cungah kan i lawm. I Jesuh nih bia a cahtakmi hi kan pastor le bia chimtu pawl nih a ṭha ngai in an chim ko cang nain nihin tang nihin caan ah ka siaherh ve bikmi cu kan hnu zarh ti ni ah tunai ka pastor pa ka hal le ka fiang hna lu eh ka ti. Chat Council mino siseh, music tumtu si hna seh, upa hna seh, nu hna seh, mino hna seh. Hika bak ah nan khat hna le. Sinan kan Pathian Jesuh nih cun mi a kawl i a hmu lo, mi 12 sin lawnglawng ah thawngṭha va chim u ti nawl a pek. Asinain nihin caan ah ka tu le ka fa hna tam tuk Bawipa nih nina an cah takmi bia tal kha ka chim lo ahcun ti in nina himi bia hi tling lo in ka chim lai. Tha ten rak ngai u timi kha chim ka duh. Bia hmaithi bantuk ah chim ka duhmi cu Facebook khi ka ngai tawn le Cheukhat phungchimnak ahcun Bible in thlarau um lo i an lammi hna khi Bible bia a si lo ti te hna ka thei. Cheukhat le bang hna cu an lammi kha cu an chia tuk an ti. Pakhat pa ve nih cun Siangbawi Van Bik nih Bible a leh i amah duh ning in a leh le thlarau pakhat hmanh a leh lo i kan Laimi vialte thlarau ngei lo in kan rawk dih ngawl viar. Nihin caan ah nan tuak maw? Kan UPC chinchap hna cu ni na kan ram le kan pa thawngṭha chimtu hna khi ABC Bible rel khawhnak caah ca a cawn thiam chommi Bible rel khawhnak le thla a zoh khawhnak caah ABC ABC tiin cawnchommi kan pastor te hna a si. Mah chinchap tikah cun atu bu dang te hna cu a degree sangsang in doctor zeizei maw an ti an ngei dih. Khattale ahcun minung sinak in cu zohtlak kan si ve lo. Kanmah hmanh zong nih kan ti su. Kan ram ka va tlawng. Rengkun khi khan ka phan bal lo. Ka nu ka va tlawng lio lawnglawng ah Rengkun ka phan le kan va zoh hna khin aw ka ti. Neingan pakhat a simi hi tluk in maw a um hnga? Kan khua ka u le pawl Rengkun an va tlawng i an chimh tikah cun rawltam tihal zong kan thei lo kan ngainak ah mu Rengkun kong an chim ah khin. Atu Austria te na US te na va phan selaw ti kum khat chungah sim dong lai lo. Nihin ah hika kan phan i hika in kan ve tikah cun kan ram cu cu bantuk cun kan bu pastor pawl hna hmantlak lo tuk kan si ko. Mayo tuanbia ah atu Pu Song Khup khi 1950 kum ah baptisma a ing i thlarau nih a tlaih colh i thlarau thla in a nung tikah Mirang nih an tlaih i thong ah an thlak. Mah thong an thlak tikah khan zei thla dah an tial? Mihring mifin finnak in ka philh sual cu le. Aw si lo a nolhnak kha. Mihring fimnak in a hmuh khawh lomi Pathian biathli tiah a ti. Cucaah cun mah hla ka phuah ni atu ah thla ropui bik ah Mizoram ah an hman. Mizoram Khrihfa vialte nih an hman. Asinain kan pa pawl kha ni le zeihmanh minung hmuh ahcun zeihmah santlai lo nain nihin ah thlarau nih a thuam tikah cun a degree a kri lo eh. Minung tahnak in kan tah ahcun dik tanga tangli hmanh a song lomi an si ko nain thlarau in kan zoh tikah cun vanro cotu kan pale a si. Ni kan pastor hna zong hi hika ve bi thei lawng te an rak si. Nihin ah cahta kan duhmi cu ka fale hna sianginn nan kai lo zongah atu na nunnak nih Pathian bia sungah lut nan duh taktak ahcun a phunphun in internet in nan lak khawh cang. Nan cawng khawh vial BD PhD hmanh nan lak khawh. Cucaah cun ka fale hna nan theih ciami hi zeitik hmanh ah ve hlah u timi kha bia hmaithi ah tlawmpal chim ka duh. Ka si ahcun biachim ka thiam lo le a sau ka sim lai lo i cun kan hnulei ah a sangpa hi mama tin ka ah a ha phuai dih le nihin ah amah nih mama tin a ka auh ve si awk a si cang ka phuai vial dih le atu hi keimah le keimah hmanh nih ka holh ka chimmi hi ka fiang lomi tampi um. Nan fiang lai lo. Tha ten ngai u law nan fiang te ko lai. E mah phone ka tlaih chinchin ah maih khi ka tlaih chinchin ahcun ka bia hi a cat lengmang tawn a ti le kan nu nih. Cucaah cun mah hi pastor pawl ta kha ka hmang ve a si. Cucaah cun Bawipa Jesuh nih bia a cahtakmi bia hi nihin ah Baibal kan zoh si ahcun khathlan i atu mi pakhat nih Pastor Siangbawi Van Bik nih Baibal a lehmi kha duh ning in baptit hoih len a leh le thlarau pakhat man an ngei lo le baptit an a thi a thi kan timi khi amah ruangah si an ti le khattale ahcun a hman ngai. Baibal cathar lawngte a leh tikah khan atu Baibal cathar a lehmi kha kan khua ka pa ta cu um rih ko nain tutan ah ka va tlawng ah khan ka lak lai ka ti nain ve nih khin zeidah ṭha tein an chiah ti lo le a nak nawn in ve le sa khi a fiang ti lo le a poi lo ka ti ka kal tak. Mah kha cu King James a leh taktak i cun kanmah Laimi lawng kha si lo. Mirang zong hi atu phunphun Bible a chuak. Phunphun a chuak tikah mi nih biatak kha zeitindah an khuh viar cang timi khi a lang. Cucaah cun zumhnak zong khi hmailei ahcun zeitindah kan um lai? Kan ram ah nungak nu nih a kap lang hmanh hi mipa hmai ah a ngam lo nain atu cu sim hlah a taw tiang a thlermi puan hmanh khi an hruk cang cu. Ningzah ti pakhat hmanh um lo, tihzah ti pakhat hmanh um ti lo. Chan a phan. Thaizing kiptu ah zei chan dah rak phan than lai tikah kan hmuh kan ruah tikah hin brand new nan ve lengmang. Ka san lio ah hika necktie hi meheh ha hna bantuk in a si. Sawmsi le kum hnih kum thum hrawng ah. Mah kha sikhat te a tlau i sawmsi le kum li le kum nga kum ruk tiang kha khonglong mong bi an ti le a va tit chinchap ahcun a pawngkam kha hmunphiah tluk a si. A thli nih a suainak ah khan. Ka u Rojing nih zeitindah ti a je bantuk nan ti thuan zong ah ka chan cu je tik hmanh ah a tlau lai lo a ti le atu ka thlan i kan bawngbi cu atu kan bawngbi hi si ko phengcat kan ti le mah lio cun phengcat an ti le e a chan ma tin kha an kal an kal an kan kal i Atu chan cu ningzahnak lo tiang cang kan chan a kal lengmang. Phungchimtu pakhat nih nihin lawngah IDS zawtnak hi si lo ee, Sodom le Gomorrah a um cia sang e an ti. A chan kan zulh ahcun kan tlau lengmang lai ti hi nihin ah phan a um bikmi si. Cucaah cun Jesuh nih va kal u law khua zakip ah ka thawngṭha va sim hna u. Cu thawngṭha cu a phunphun in an leh hna lai i Baptist nih an leh lai i Pret zong nih an leh lai i a dangdang nih an leh ko lai. Asinain UPC caah cun Jesuh cu Pathian a si. Amah hle Pathian dang a um lo ti kha kan chim ve awk si. Cucu a hmanmi si thlarau nih tette a khan tiah Bible nih a ṭialmi si. Cucaah cun kan kalnak poah kan umnak poah ah kan nunpi tette ṭha kan chih awk a si timi kha nihin ah theih hna usih. Tette zumtlak tette Bible ah kan chim lengmangmi kha tuanbia in maw kan chim lai? Kanmah nih tah kan tuan lai lo maw? Naman na kong ah nu a hmaan. Israel nu a hmaan. Kan bawipa cu e kanmah Israel ram ah va kal selaw profet pakhat nih mah bantuk timui zawtnak cu a damter dakaw a phan tikah aw a kal. Mah man kan zumhnak bantuk nih si lo cu. A duhnak bantuk nih si lo. Kir awk a timh. A sinum pa tlangval pa nih ka pa profet nih mah nakin har deuh hmanh kha tuah na ti ahcun tuah awk a si lo maw? A si ngai. A kir ṭhan. Damnak a hmuh. Ni na tette ṭha kan chimi kan biapi tuk. Midang Muslim zong va vat tette ṭha nan si ahcun na bia thluachuah petu ka Pathian na sinah a um. Nupi kan ngei, nupi hnu kan zulh. Va kan ngei, va hnu kan zulh. An kir than ti ahcun UPC chamcham a kan. Ka fanu ka fapa hna ruah u. Caan hi a kal thluahmah lai i mah tikah nan lung zong a kal thluahmah. Cucaah cun nihin ah kan cah ta kan duh. Kan nu le hna tette ṭha nan si ahcun pastor lawng caah hi mah bia hi Bawi Jesuh nih a sahmi si lo. Nihin ah zumtu vialte kan cah. Cucaah cun tette ṭha si awkah keimah zong Jesuh nih van a kai lai ah hin ve bia ka cah ta ve ti thei si. Tette kan dir lonak cu biakinn kan ngei cang. A hlan ah ka cun khika ah hnawhsare in nilin caan ah pangka zong siseh a zei paoh kha kan har tuk paking kan har kan ti kan pum lo nain atu in thar paking zong za cung le kan ngei aircon zong tha tuk kan ngei ko nain zarhpi sun hmanh ah hin kan tling hna lo tampi kan long hna. Cucaah cun atu mizaw thlatialtu nih Bawipa nih roitheh a peih cang, a timh cang. Va kal u law va sawm hna u. A va kal i tlangbawi te hna, bawi te hna ve tikah zeitindah ti kha cheukhat nih nupi ka thit ka si le ka manh lai lo ti. Cheukhat nih ka caw mah ka tla le ka manh lai lo an ti. Chonlam tampi an ser hna. Nihin caan zong keimah zong siseh nangmah zong nih siseh kan ser. Weekend pakhat lawng hi kan si tikah kei chinchin cu ka fale nih nan ra ta lu ahcun a poi lo ni ah birthday kan tuah lai an ti. Va kal lo le ka nuam fawn lo. Zarhte ni zing poah hin pum caan hi ka ngei lai lo. An chung le khat nih rawl an va chanh te hna khi a um. Milton chinchat hna cu ka va kal le ka ve ah khin dollar fang 20 tluk a dih si ah atu le cu na chim man Asinain kal lo ahcun a ngah fawn ve lo. Pa caan le nu caan ah mi nih an ka chiah tikah ti keimah le keimah kha ka ve tikah ka sia rem lo tuk. Cucu hrawhnak pakhat zong a si ti khi ka hmuh fiang. Cucaah cun nihin ah zarhpi zan le zarhte zan ah cun Pathian um lo dawh hi a lang tuk le Zeitindah tette ṭha kan si khawh hnga timi kha tuaktan cio hna usih. Patling nih kan tuak khawh ti lo cun kan fale kan tu pawl hna nih cun naisai hlah. Cucaah cun mah bia van ah a kai tikah a nunung bik bia a cahmi ni ah keimah zong ka cah ve ti kha thei hna usih. Hallelujah! Pathian thangṭhat vek ve ahcun kuttal beng lo ahcun nan cinat maw ni na? Thla thaw tik lawnglawng ah kut beng duh hlah u. Na duhmi thla i sak tikah cun kan khul a rang tuk nain duh lomi thla sak tikah cun kan tha a thu tuk. Bawipa thangṭhat kan kal vek ve ahcun kut beng tawn hna usih. Bawipa hmai ah lam usih. David siangpahrang hmanh Bawipa hmai ah lam ahcun kan nih chinchem hna cu zeidah? Oh man nih kan nih sawh lai lo cu ah. Cucaah cun nihin hi ka nunnak nihin tiang ah cun kan biakinn ti dah lo ahcun biak hi a nuam lo. Adre ah Christmas kan hmang le kan nupa lawng in kan va lam le Christmas hla kha cu kanmah matu le ahcun mayo thla lawng in kan sak cu. Kan nu lawng nih khan lam a kawl le keimah kha le an hnu a pastor, an pastor pa kha kut a va beng ve. kan lam awk cu a si ko nain zeitin minung sinak in ningzahnak cu um cu um. Ah, poi lo, an lam lo zong ka lam ko lai ka ti nain anmah an lam ṭung le kanmah lawng kan va lam ka cu ti lung kha um um cu. Si kho selaw ralṭha tein va kal uh va um uh kan umpi tiah Pathian bia kha zeitindah ti kan thei lo bantukin kan um. Cucaah cun Cathiang nih a ti 60 le kum ruk kum ah Hakha meeting kanmah Baptist le khan kal i Pu Thla Pawl tu cu mah kha kal i Hakha khua chungah tho tho Bawipa ratnak ni a nai cang tiah a thlang au. Siangbawi Van Bik nih Pu Thla Pawl Hakha i dairam maw nan ruah? Ramthim ramro maw nan ruah? Pu Thla Pawl nih a lehmi cu nan thei nan thei lo bantukin nan um i nan hmu nan hmuh lo bantukin nan um. Siangbawi Van Bik nih kaa khat hmanh a leh lo. A hmanmi si. Kan thei ko nan thei lo bantuk kan um i kan hmu ko nan hmuh lo bantukin kan um. Cucaah cun kan theihmi le kan hngalhmi cu kan upa pawl nih chim loin kan um kho lo ee nan ka khap zongah thonginn ka tlak zongah tiah a kan hruaitu kan pa theihnih hna an hung zulhtu kan si i khoika kan phan poah Pathian nih rem tiah cun lam ko chih kutbeng ko chih tette si awk kan si. Kan biakinn lawng ah kan ṭhut kan ai i midang a biaknak ah cun bia ngai phun bantuk kan ṭhumi kha tette ṭha kan si lo timi kha nihin ah ka chim khawh tawk seh. A bia thluachuah petu kan Pathian Jesuh min ṭhat ko seh. Tampi lunglawmhnak.